Dzula kha shango ḽine u dzula hu na dzitshanduko, ndi ngazwo vhalungu vha tshi ri hu na era heyi, hu na era heiḽa, ho vha hu khou tea hezwi, ho vha hu khou tea hezwiḽa. A ri vha nga sedzedza nga tshifhinga tsha vho 1980 ri tshi humela murahu hangeno, Riṋe vhathu vha vharema ngeno kha dzi village ro vha ri sa shumisesi nga maanḓa tshelede, ṱhamusi nga ndavha ya uri yo vha i siho. Ra ri tshi ri ṱhamusi hu na thaidzo ri shumisa zwanḓa zwa vhoriṋe u solvela thaidzo dza vhoriṋe. A ri khou nyaga zwiḽiwa ro vha ri tshi tou lima ra kaṋa ra anea ra ḽa, ri tshi nyaga ṋama ra fuwa ra i khavhela ngo ralo ra i anea ra ḽa na mikoki. Zwino ri kha tshifhinga tsha dzi lockdown, sa izwi vha tshi zwi ḓivha tshanduko iṅwe na iṅwe i ḓa na masiandoitwa a si avhuḓi na maṅwe avhuḓi. Vhaṅwe vha tshi amba vha ri lockdown yo seiva matshilo a vhathu vhanzhi, vhaṅwe vha tshi amba vha ri lockdown yo sia nḓala muḓini, ri nga ḓi vuwa matshelo ra wana vhaṅwe vha si tshena mishumo. Mafhungo ndi a uri ri itani mafhungo o rali. Zwiṅwe zwavhuḓi ndi zwa uri kha heyi lockdown ndo mbo ṱangana muṅwe musidzana ṅwana wa baga hoyo vhone wa baga hezwi ndo rali Mikosi Media na Fundi City zwo livha ngei Silom ri yo ḽa khekhe ri yo ḽa dzi piṱa ri yo ḽa makuku zwiṅwe ri ḓo tou vhuya nazwo a ri ṱuwe. Blessings to all my friends. You're yet to see the end. Time after time again. You stress, you paying rent. All we do is pretend. Problems are far away. Trouble don't come your way. Somehow they find a way to you. You underwater, you know you're calmer. Good things will come to you. Them boys, they para, don't even bother. I just wanna pay my rent. Hey, na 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 na. I just wanna pay my rent. Ee. A ri thome nga vhone. Nṋe ndi pfi Fulufhelo Nengwena. Right. Ndi wanala henefha Silom. Right. Nṋe ndi pfi Lerato Magagula ndi wanala Tshalovhedzi. Correct. Eh izwi zwine vha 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 khou ita afha ndi mini ndi u baga malasha kana u baga mini a vha ḓo tou vhudza zwavhuḓi. Riṋe ri vha ri khou ita pizza Eh. na dzi muffin. Ee. Avha vhathu u fana okay nṋe ndo tou pfa munukho nṋe ndi a fembedza avha vhaṅwe dzi customer ni dzi wanisa hani Through ri khou ita dzi advert through social media Right. Facebook na WhatsApp ndi zwone zwine zwi khou ri shumela plus na uri ri tshi sedza social media ri vhathu vhane ri a ḓivhiwa nyana nga vhathu vhanzhi Right. ngori ri khou ri khou rengisela vhathu vha local ri vhana vha hanefha which means vhangani vhashu ndi vha hanefha navho ende vha vha dovha vha ni thusa Ah, ngo ndano ini ni khou bva ni gai ke le ko bva ni mandala. Ni khou bva ni mandela kule kule ni khou ḓa a ri se phanḓa nga challenge vha ri Iṅwe challenge ine ra vha nayo ndi uri ni ra ri tshi ḓa kha ri nga ḓi tou sedzesa na kha zwithu zwi no nga sa zwishumiswa Right. sa vhunga ri kha ḓi tou thoma Zwishumiswa vha khou amba zwithu zwi no nga dzi pani Right. ri kha ḓi tou shumisa pani nthihi ine ri a ḓi ntsha ra ḓi dovha ra dzhenisa dziṅwe nguralo nguralo tshiṱofu ri kha ḓi tou shumisa oven yeneyi ine ya vha ya u dzhenisa tshithu tshithihi then ra ḓa na kha challenge ya mabogisi u dzhenisa dzi pizza a ri thu to wana mabogisi haalani ane a vha ane ni nga tori ṱhamusi na no a order kha henevhaḽa vhane vha dzula vho a ita right right a ri thome ri ambe nga pizza pizza dzi size dza hone ndi dzifhio na dzifhio a thi ri zwino vha vhona ra no ḓowela u tshi dzhena kha ḽa mashopo ri pfi ehe ra wana hu pfi hu na simolo hu na mini mini large hu na extra ya ma ya ma double mazimizimizizi a ri pfe pizza ri khou ita pizza dzifhio Hafhanoni zwa zwino ri tou vha na large na small ri khou thoma nga zwino ro thoma nga dzedzo mba matshelo U ya phanḓa ri ḓo ḓi vha nayo heiḽa yo ṋamelana nga nṱha ndi muloro washu nahone ri khazwo dza vha dzi purple deck a ri dzi hone shangoni ṱhuṱhuwedzo khulwane ya uri ni ndo pfha uri hai nṋe ri nga zwi ita hezwi yo vha ifhio ro ṱuṱuwedza ngori ri tshi khou lavhelesa ri wana vhathu vhanzhi kana vha thangana dzashu kana vhafumakadzi vhanzhi vha tshi lilela ngori muvhuso a khou ri thola ro ya zwikolo ra wana uri nṋe na ro ya zwikolo zwithu zwe ra zwi gudela a ri khou zwi shumela mara nṋe ndo rali arali ndo ita financial ndi nga ḓa na muhumbulo wa business idea uri u a kona u bika na musi a songo ita zwo bika ra zwi ṱanganyisa ri nga ita mini u thivhela uri u vhe na vhathu vhane vha si khou shuma zwi gudisa uri ri kone na u mainda dzi business dza dza vhoriṋe vhoriṋe vhaṅwe ende zwi dovha futhi zwa fha na ṱhuṱhuwedzo kha vhathu vhaṅwe. vhaṅwe vhaswa uri muthu tshiṅwe na tshiṅwe a nga tshi kona zwi sa khou bva khori o tshiyela tshikoloni na kana hani. Riṋe vhuvhili havho riṋe a huna na muthihi we a gudela zwo bika. Futhi zwi ḓo dovha zwa ri thusa pfi mini bindu ḽo bika ḽi dovha ḽa ri thusa ngori ḽi a shuma na muṱani arali a khou tou bika ngori no maliwa ngori munna munna u vha munna wavhuḓi o bva nga zwanḓa zwa mufumakadzi wawe. Sa vhunga vha tshi zwi amba tshi ri a way to a man's heart. It's fruit, fruitful. Zwi amba uri vhone package yo fhelelaho. Hai. Vho vha pfa ri tshi bva hafha ri khou baga vhathu vha litshe mbilu muthu tou bva ngei nda bvisa mali nda renga ṋamusi hu khou ḽa nṋe na muḓulu nda Kambe ndzi nga tivi mahlweni kumbe ndzhaku hi ye kwale hlanga likomba ndlela niwe u nga vuri maxangwini kambe u nga lahli ripfumelo ni vanghana va nga va ku jikerile. Na nṋe ndo ndo namba nda lugiselela he kana ndi to i sevha kana ndi to i ḽa yo ralo zwi bva kha nṋe muṋe. Ndi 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 he ndi he ndi ya midzi. Vhafhanoni vha vho ṱangana fhano Central Valley program ndi tshanduko matshelo ri ḓo ṱangana vhaṅwe vhaswa vhane vha khou ḓi itela uri vha ḓi bveledze miloro yavho na uri vha kone u wana idzi vha songo imela sasa ya vho Mandela kana sasa ya vho Ramaphosa. Riṋe a ri yo ḽa heyi. Welela mina.